Yes, hwnkhe welcome to this vlog. Tini wamthani haino hai part 2 se, chwng je part tongmani amo shoot khaina bai thangwi tongo artist ni. So, hwnkhe amo hwnkhe chwng tabuk tei sok paijak Ata Melo. Oro hwnkhe chini singer no talang thanai. Hwnkhe bono talang khe chwng tini RK Nagar o thangjaknai. Haino hai zero budget bwla RK Nagar o thangjaknai. To zero budget to sulu se rang thango saimano bwle. Hwnkhe bahut kosto. Chwng tabuk oro shoot khailainai. Omono hwno zero budget shooting. Oh. Kho zero budget wngnai. Ni bo tak san san sana bo bo frustration na. Kok taka thang bai kha. Hwnkhe naidi, bwswk kosto khai khai. Tobo se. And tini hwnkhe singer ni part shoot khailai sinai. Yeah. Let's hope for the best. Norok naisingma bo kwdwk mankha nini naithokmano. And o location I think bui bo aswk khaya kuno. Omo. Kota chai choklai kha ta tini. Nono bahai khe sanani, nono bahai khe sanani, bahai khe sanani. Are! Iko, mujuk khaina de. Mokol phiyokhe nungna muchungo, nono no bwskango ani. Body movement no amai khe ma toninai je nwng puibo. Oh, tei kisa gan repeat wngkhola tei kisa. Mwnwi si rwchapdi. Bukhuk lip sync kaham khe. Nini o kwswk kwrwi kho. Iko. Nwng sakhe rwchap thana ba camera no naising ja. Do, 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 do. Jephru naising rang aphuru naising di. Wngkha. So, we are going to eat do finally. Come on. Nini naithokma, ani kothoma, nono sawi maya kho, maya kho, maya kho. Feelings tongdi ekdom koboi. Feel ekdom. This is Live My Creation team. Come on. Yo, Amtha. Yeah. Yeah. So this is our location and we are shooting here now, and this is what is going on. And so finally, okay, o jaga o tabuk last location, hwnkhe last location ni bagwi tabuk omo paisinai sini o jaga bwrwi kwrwi chwla kwrwi shoot ba, hwnkhe omo hai kheno it's like my memory, ang ani channel o omo ang memory hisabwi tonwi nai joto vlog no. And omo swk kheno tini paikha nini naithokma dakti no nugwi mannai, obviously chwng dakti no nuknai bagwi chaitogwi. Ta se bo happy birthday wish khaio na khe. Face to face tini sama. Yes, hwnkhe naidi jaga bo naithogo chini Tripura o bohot tongo naijaknai. Hwnkhe omtwi kheno omo shoot pailaikha tinini, hwnkhe wng sitwng omo swkno, let's hope for the best and haino hai female ni part tongkho plus actor actress ni bongni bo part tongo kisasa amo chwng khailainai exam rok kisa phaibai pore. Last bye to the shoot. Come on. Bye guys. Back up. Peace. Back up. Salka bye. Bye. Bye bye. Phan kwrwi khe.